Cześć, siemanko, witam was. Tivo trójka. W dzisiejszym odcinku będziemy robić. Zrobiłem w samym odcinku, zrobiłem, że kupiłem dysk Toshiba zewnętrzny, a tu zakupiłem GTA 4. Co w środku są dwa CD, CD1 i CD2. Tu Merlina i tak przewodnik po Liberty City. Głos Liberty City i tu jakieś coś się widzę. Też może jak się zjemy, można i znaleźć jakieś wiersze. Tak na pewno. Tu plakacik z drugiej strony mapa Liberty City. Tu się pokazać. Tutaj o widzicie. No i to wszystko w tym odcinku. Może się spodziewać, że będą let's play z tego z GTA 4 i z innych jakiegoś GTA 4 raz, jeszcze to wiesz. To na razie.